Un jar fissuré. Faut-il accepter ce que l'on est? Un porteur d'eau accomplissait quotidiennement sa lourde tâche à l'aide de deux grandes jarres. Il transportait en suspension sur une longue et solide tige de bambou perchée sur ses épaules, une de chaque côté. Mais les deux jarres, bien que de la même taille, n'étaient pas du tout faites pareilles. L'une d'entre elles, plus neuve, bien lustrée, était dans un parfait état. L'autre, plus ancienne, ternie par le temps, était quelque peu poreuse. Ainsi, la première conservait totalement sa précieuse cargaison d'eau, du puits jusqu'au village, tandis que l'autre perdait presque la moitié sur le trajet. Le problème durait depuis assez longtemps. Malheureusement, le pauvre homme ne gagnait pas suffisamment assez d'argent pour remplacer la cruche défectueuse. Cela rendait son travail plus pénible. D'une part parce qu'il marchait pour rien, perdait son temps et des revenus. D'autre part parce que cela le déséquilibrait son fardeau, rendant le transport plus ardu. Bien entendu, la bonne jarre était fière d'elle-même, à la fois pour son apparence parfaite et parce qu'elle parvenait à remplir sans faille sa fonction. Mais la pauvre jarre abîmée avait honte de son imperfection. Elle se sentait déprimée parce qu'elle se trouvait laide et parce qu'elle ne remplissait que la moitié de sa tâche. Finalement, laissée de sa faillite constante, elle interpella le porteur d'eau au moment où il alla la remplir. « Je me sens coupable, je te prie de m'excuser. »« Pourquoi ?» demanda le porteur d'eau. « Tu n'as pas... De quoi as-tu honte ?»« Je ne fais pas ce que je devrais faire. Je perds la moitié de mon eau à chaque voyage, parce que je suis vieille et usée. Par ma faute, tu fais tous ces efforts pour rien, et tu n'es même pas récompensé, expliqua-t-elle. Le porteur d'eau, surpris, fut touché par cette confession, puis, plein de compassion, après avoir réfléchi, il répondit à la cruche. « Pendant que nous retournons à la maison, je voudrais que tu regardes les fleurs magnifiques qu'il a au bord du chemin. » Comme le porteur le lui avait demandé, tout le long du chemin, la vieille jarre regarda et fit en effet de magnifiques fleurs baignées de soleil qu'elle n'avait jamais remarquées. Elle s'en extasia, néanmoins, à la fin du parcours, elle se sentait toujours aussi triste parce qu'elle avait encore perdu la moitié de son eau. Alors le porteur d'eau dit : « Tu t'es rendu compte qu'il n'y avait de belles fleurs que d'un seul côté, du tien, et presque aucune de l'autre côté. » « Ah oui, en effet, répondit la cruche. Je n'avais pas remarqué. Tu vois, comme je savais que tu perdais de l'eau, j'ai décidé d'en profiter. J'ai donc planté des semences de fleurs de ton côté du chemin, et chaque jour, tu les as arrosées sans même le savoir. Grâce à toi, de magnifiques fleurs ont poussé, qui ont embelli le chemin. Pouloulou !